Indikashonnan di speransa. Tekstonan di e siman aki ta bai bira Proverbio diesshete binti ocho, Job diestres un te ku diesinku, Santiago dos 20 te ku 22, Promé Korintionan 15, 11 te ku 20, Promé Pedro 1, 18 te ku 20 i Génesis 22, 8. Asta un bobo ta pasa pa sabí ora ku e keda ketu, ora ku e sera su boka, e ta pasa pa un hende prudente. Job 13, 1. Ata, mi wowonan a mira tur esaki, mi orea a tende i a komprondé esei. Loke boso sa, mi tambe sa. Mi no ta inferior na boso. Ma ami lo kier a papia ku e Todopoderoso, ami ke deseá di rasoná ku Dios. Ma boso ta tapa e bèrdat ku boso mentiranan, boso tur ta dòkternan ku no ta bal nada. Mara boso por keda ketu I ku esei lo bira boso sabiduria. Awor tende mi argumentu i skucha e rogamentu di mi lepnan. Boso kier a papia loke ta inhustu na fabor di Dios i papia loke ta engañoso na su fabor. Boso kier a tuma parti p'e. Boso kier a pleita pa Dios? Lo ta bon pa si e skrudiá boso. Boso kier gan'é manera ta gana hende? E lo reprendé boso si na sekreto boso mustra parsialidat. Su Mahestat lo no ta terorisá boso? E temor di dje lo no kai riba boso? Boso dichonan memorabel ta proverbionan di shinishi, boso defensanan ta defensanan di klei. Keda ketu mi dilanti pa mi por papia, anto laga bini riba mi loke mester bini. Pakiko mi mester kita mi karni ku mi djente i tuma mi bida den mi man? Maske e mata mi, tòg lo mi konfia den dje, sinembargo, lo mi defendé mi kaminda su dilanti. Santiago dos 20 Ma abo ta despuesto pa rekonosé, abo hende bobo, ku fe sin obra ta inútil? Nos tata Abraham no a wòrdu hustifiká pa medio di obra ora ku el a ofresé su yu Isak riba altar? Bo a mira ku fe tabata traha huntu ku su obranan i komo resultado di e obranan fe a wòrdu perfekshoná. Promé Korintionan 15, 11 Asina anto, sea ku ta ami òf ta nan, asina nos ta prediká i asina boso a kere. Awor si Kristu ta wòrdu prediká ku el a wòrdu lantá for di e mortonan, kon algun di boso ta bisa ku no tin resurekshon di e mortonan? Ma si no tin resurashon di e mortonan, anto Kristu tampoko no a wòrdu lantá, i si Kristu no a wòrdu lantá, e ora ei nos predikamentu ta bano, i boso fe tambe ta bano. Ademas, nos ta resultado di e testigunan falsu di Dios, pasobra nos a duna testimonionan kontra Dios ku el a lanta Kristu, Kende e no a lanta, si di bèrdat e mortonan no ta wòrdu lantá, pasobra si e mortonan no ta wòrdu lantá, Kristu tampoko no a wòrdu lantá, i si Kristu no a wòrdu lantá, boso fe ta sin balor, ainda boso ta den boso pikánan. E ora ei tambe esnan ku a muri den Kristu a peresé. Si ta den e bida aki so nos ta spera den Kristu, e ora ei di tur hende nos ta esun di mas kompadesé. Ma awor Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan, e promé fruta di esnan ku a muri. Promé Petronan un 18, Sabiendo ku boso no a wòrdu redimí ku kosnan ku ta peresé, manera plata òf oro, For di boso manera bano di biba ku boso a heredá di boso antepasadonan. Promé Pedronan un 19, Ma ku e sanger presioso, komo di un lamchi sin defekto i sin mancha, e sanger di Kristu, pasobra e tabata konosí kaba promé ku e fundashon di e mundu, ma a paresé den e último tempunan aki pa boso motibu. Génesis 22, 8. Anto Abraham a bisa, Mi yu, Dios lo prohibé pa su mes e lamchi pa e ofrenda kimá. Asina nan dos a sigui i a kamna huntu. Nos versíkulo di memoria ta bira Jòb 13, 16, E lo ta tambe mi salbashon, pasobra un hipókrita no por bini su dilanti. E esaista ta bisa. Wèl, esayista ta un persona ku ta skirbi komposishonnan literario riba un tema partikular. Generalmente e tema ta analítiko, spekulativo òf interpreativo. E esayista britániko William Hazlitt a skirbi, Hende ta e úniko animal ku ta hari i yora, pasobra e ta e úniko animal ku ta keda sorprendé ku e diferensha entre kiko kosnan ta i kiko nan mester ta. Kosnan bèrdat no ta loke ku nan mester ta. Sinembargo, pa e kristiannan ku ta biba ku e speransa di e segunda benida tin speransa, un speransa grandi di loke kosnan lo bira. Dos Pedronan tres diestres, Ma segun su promesanan nos ta sperando un shelu nobo i un tera nobo den kual ta biba hustisia. Nan lo mira kosnan asina maravioso ku nos ku tin e mente skuresé dor di piká. Promé Korintionan diestres diesdos, Pasobra awor nos ta mira den un spil skur asina, ma e ora ei nos lo mira kara kara. Awor mi konosé pa un parti, ma e ora ei lo mi konosé kompletamente, meskos ku ami tambe a wòrdu konosí kompletamente. Apénas lo bo por imaginá bo esei awor aki. Esaki ta un speransa ku e mente sekular, den tur su prehuisio i mente será, a pèrdè hopi tempu pasá. E siman aki manera nos lo kontinuá eksplorando e pregunta over di sufrimentu den e buki di Jòb, nos lo haña ku asta meimei di e tragedia inhustu ku a toka su bida, ku no tabata tin sentido i ku no tabata hustifiká, Jòb ketu bai por a ekspresá palabranan di speransa. Kiko e speransa ei tabata? I kiko e ta bisa nos tambe di kiko e kos ku nos por tin speransa den dje?